Peqqissutsimut Naalakkersuisoq Doris Jakobsen tamassi. Ikiaroornartup nunatsinni inerteqqutaajunnaarsinneqarsinnaanissaa takorloorneqarsinnaava? Ersarilluinnartumik naalakkersuisooqatigiit oqariartuuteqarput ikiaroornartumut nul toleranceqarlutik, aamma taanna attattuaannartussatut isikkoqarpoq. Taanna pingaartipparput pissutigalugu aamma nalunnginnatsigu ikiaroornartoq ullumikkut qanoq ajornartorsiutaatigisoq. Aamma takusinnaagatsigu nunani allani soorlu ajornarunnaarsinneqarnerata kingornatigut qanoq ajoqutaatigisumik sunniuteqartoq assersuutigiinnarlugu Colorado. Tassani takuneqarsinnaavoq ikiaroornartoq inerteqqutaajunnaarsinneqarmat meeqqat toqquteqartartut amerlipput ikiaroornartoq pissutaalluni. Kisianni aamma biilinik ajutoortartut amerlipput. Taavalu aamma pinerlunniartarneri qaffarujussuarput. Taamaammat inuiaqatigiinni taamatut pinissarput akissaqartinngilarput. Naalagaaffiit ilaasa soorlu taamatut inerteqqutaajunnaarsitsinermik kingunerannik naalagaaffik aningaasanik isertitaqarnerulertarsimavoq. Tamanna qanoq arlaatigut iluatsinniartortaqannginnami? Isertitaqarnerulersinnaavugut kisianni eqqarsaatigisariaqarparput hassukuusertut taava qanoq amerlatigilissappat. Aamma tamakkua sillimaffigisassaapput nunatsinnut aamma nanertuutaasussaasut. Taamaammat uagut naalakkersuisooqatigiinni isumaqarpugut tamanna aqutissaanngilluinnartoq akilersinnaanngimmat inuppassuit taama aamma ikitsigaluta. Uani ilanngutassiami inuusuttup oqaatigaa taamatut imaattoq inerteqquteqarneq ajornartorsiummik annertunerulersitsiinnartartoq arlaatigut tamanna eqqunngilaa. Isumaqarpunga taanna misilittakkat takutitai soorlu Coloradomi taanna takutinneqareertoq ajornartorsiutit annertuneruliinnarput, hassukuusertut amerlipput, ajutoortartut amerlipput, taavalu aamma pinerlunniartarneri annertusipput, ataatsimut isigalugu aningaasartuutit annertusipput. Taamaammat isumaqarpugut nunatsinni taanna aqqutissaanngitsoq. Aamma inerteqqutaajunnaarsikkaluarutsiguluunniit takorloorneqartariaqarpoq ikiaroornartut hashiminngaanniit suli sakkortunerusut nunatsinni aningaasarsiutitut atorniarneqalissappata ulorianartorujussuuvoq. Unami nakorsaatitut atorneqarsinnaanera eqqarsaatigalugu soorlu Inuit Ataqatigiinniit Agathe Fontanep oqaatigaa aammalu Folketingimi eqqartorneqartalereersoq haship nakorsaatitut atorneqalersinnaanissaa. Taanna periarfissatut arlaatigut eqqartorneqarsinnaava? Isumaqarpunga nakorsat avataatigut uagut inuinnaat nakorsat ilinniarsimanngitsugut ullumikkut ilisimasagut tassunga tunngatillugu suli immaqa killeqartut. Kisianni peqqinnissaqarfiup nammineerluni oqariartuutigivaa nunatsinninngaanniit haship ikiaroornartup nakorsaatitut atorneqarsinnaanera innersuunnagu tunngavilersuutigivaa peqqinnissaqarfiup ullumikkut nakorsaatitut atorneqartut hashiminngaanniit pitsaaneroreermata. Kisianni isumaqarpunga soorunami ilisimasat suli annertunerusut pissarsiarissallugit soqutiginaateqartoq. Peqqissutsimut naalakkersuisoq Doris Jakobsen, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut.